Holwch am glotiau. Holwch eich meddyg, eich nyrs neu weithiwr proffesiynol am glotiau. Beth yw clot? Rwystyr mewn pibyll waed yw clot, gall deithio i rannau eraill o'r corff. Rydych chi'n gallu cael clot, thrombosis gwthiennau dwfn, neu embolydd ar ysgyfaint. Pwy sy'n gallu cael clotiau? Gall unrhyw un. Yng Nghymru bob blwyddyn mae 1,250 o bobl mewn perygl o gael clotiau gwaed. Mae 66% o glotiau'n digwydd pan fydd pobl yn yr ysbyty, neu yn ystod y 90 diwrnod ar ôl bod yn yr ysbyty. Holwch am glotiau os ydych yn berson hŷn. Mae 1% o bobl dros 80 yn cael clotiau. Os ydych yn cael llawdriniaeth, mae 25% o bobl sy'n cael llawdriniaeth ddifrifol yn gallu cael clotiau. Os ydych yn feichiog, mae mwy o risg y bydd menywod beichiog yn datblygu clot gwaed. Os ydych dros bwysau, mae gan bobl dros eu pwysau siawns 200% yn uwch na phobl eraill o ddatblygu clotiau. Rydych chi'n gallu bod ychydig dros bwysau neu yn sylweddol dros bwysau. Os ydych yn cael triniaeth ar gyfer canser, mae salwch ac iechyd yn cynyddu'r risg o glot. Achos rydych chi'n gallu osgoi clotiau gwaed. Gofynnwch am eich asesiad chi. Gall unrhyw un gael clot. Mae gennych fwy o siawns o gael clot yn yr ysbyty nag ar y wyren, felly dylai pawb holi am glotiau. Holwch am glotiau. Holwch eich meddyg, eich nyrs neu weithiwr proffesiynol am glotiau. Ymweld â www.holwchamglotiau.co.uk neu ar Twitter #holwchamglotiau.